Akihai Ravison Terang pen CPIML aparty along pen resignation ka chepi pon aputhak lapen non kibang GMLA election ahot bang pukar jab dunji aphan ka chisik alam rat atheng no lam the chipaklang pon lason sikidam tanga por hut pen sita me bilta cha tailong pen ke theklong non kibang GMLA election aphana bang phu kilik along ka chepate dunji pu ka chisik alam akihai Ravison Terang pen chipaklang pon Laso hut non kedam tang tarik isi raing kora forni akihai Ravison Terang pen methang aning kehang pen kedam tang ke dudun bom CPIML aparty along pen resignation chepi det pen api alang li pen therang ke tumalong nang ka jethano na tengke non ke bang GMLA election hut ke bang phu ar jabdun vek po bonta kopia party pen si karja vek jima jong thip alam rat aphan than pachini nelang Bonsi ta alang li okhel gogoy phan kache tong dam pen chingki dam alam ta alang li Facebook page along kache post thek pon long la so lam pherang ke tum kar jupona hot alang li pen kache thak pon ki ahok no che tong dam pen election apu thak ta chingki dam lo sita nona mat kolo so party pen si rat a farman karja pivek jima abang ke jong tip thelang pusi akihai Ravison Terang pen ning de pon Borjan pen biren tiron report time news difu resignation ka chepi aputhak ana hok iglo nali rada panthan igjima hok lo resignation bang ke chepi pon de galo tangte party phan ko penni nali aning ke matha du pensi resignation ke chepi ma mate ka prek nali aning ke hang pensi ke chepi iglo ni party pon ni ya ka pek ke jong dam ji ave the ni minas ni resignation ke chepi pon lo the party da son hendo lo pu ni jong dam mo tangte nangli phan social media long ste me thek long nangli non ke bangji MLA election hut karjab dunji poputhak ko ana hok iglo hok lo ni da bang ke sik pon lo tangte nangli phan ko nangli pesal long ste nil dum thek pon long je nangli ukhil goi phan ste me ka chitong dam dulu polam last me rada phan kardak pan thadik tha hok lo ni nangli pen chetong lo the da ele kum buka jan ne le lo makiduk kisung alam du ka vi alang li pen ni ki chetong pon lo tangte nangli ning ke hang pensi nangli non ke bangji MLA election hut karjab dunji puma mate rat ang chu toy dun pensi nangli karjab dunji pu kachipat thik lo labang ke ni mina ning ke hang lo pu gali lo the rat ni phan ke chetoy dun pen se ni ka sa bun ke se ke chek pon tangte nangli non ke bangji MLA election hut bangke anali phichiru repin pensi arjab ibek puma hok lo labang ke ni fichir re lo ajak dek tangte nangli ku pia party ben bangsi karjab ye phan ki pe thik pon lo nili labang ke nili prabjin ben nili pe thik pon ko nona manangli ki pe thik pon abik lang ma alang nili mathe nili tame pani si tare ki si nili resignation chi pila sela nili non rat pen mate itun bukajan yo e rat tum pen nili chingki che than pen si kolo so party pen si karjab jima rat pen chingki che than pen si nili ajab dun ko